pofuna kukusamalirani kuti muyende bwino pa msewu. Khwezy buses yakubweretserani mitengo yatsopano kuyambira lachisanu pa 24 June 2022 kuchoka ku Bwande kupita ku Lilongwe. Akulu 20,000 kwacha ndipo ana 15,000 kwacha. Return ticket kuchoka ku Bwande kupita ku Lilongwe. Akulu 35,000 kwacha ndipo ana 28,000 kwacha. Kuchoka ku Bwande kupita ku Mzuzu. Akulu 32,500 kwacha ndipo ana 25,000 kwacha. Return ticket. Akulu 60,000 kwacha ndipo ana 47,000 kwacha. Kuchoka ku Mzuzu kupita ku Lilongwe. Akulu 20,000 kwacha ndipo ana 15,000 kwacha. Return ticket kuchoka ku Mzuzu kupita ku Lilongwe. Akulu 35,000 kwacha ndipo ana 25,000 kwacha. Mitengo iyamba kugwira ntchito lachisanu pa 24 June 2022. Ngati mukufuna kufunsa zofunsa zina tangoimbani foni pa nambala iyi 0886 780 355. Khwezy buses, miles of smiles to your destination. Kalata tumechoka kumudzi Malawi. Bwande mukulija chimwene muli bwa ife kuno kwanu moyo ndithu tikusuntha pang'ono ndi pang'ono amwene. Anyamata aja ndi madandaula makata apitaja sanawagwire bedo achimwene akungoyenda pano pazafikano pokangana. Ayi ife sangatigwire ife inu ndi auje tikukudziwani zochitika zanu mukufuna kutonongera mbiri basi. Zafikano pandale amwene kugwira na ufiti akuchita zimene zindagula auje aja tikudziwa zolinga zawo. Zikumvetsa chisoni koma chibwana kwathu kuno chachuluka kwa basi. Ena ake akuyenera kugwedezedwa akuononga zinthu kwambiri. Pepani tikungoyamba kalata ayilero opanda kupereka sawacha kwa nkhwantha za mabasi kwathu konse kuno za Khwezy. Kukwera basi za Khwezy pakati pa Bwande, Lilongwe ndi Mzuzu umachita kumva kukoma kuti basi sikoma iyi jamani imayenda bwino kwambiri yadongosolo osati kuyenda zaumve. Ayi achimwene munthu munikhululukira koma paja mukalata apita ija tidayamba nkhani ina yofunikira kwambiri. Ndafotokoza mmene achinyamata mpingo wokupatira tambala akuchitira zinthu zawo komanso kupangitsa dzina lawo chatsika kuti lidzida. Ndakambapo mmene mabwana akuluakulu akulekerera zinthu kusokonekera ndi anandiyimbira 10 papiyasi mmodzi mwa iwo kudandaula kuti Bwande mukambatu za mbali imodzi kodi mwafufuza kuti nchifukwa chani achinyamata amene asunga mwambo kwa zolumika ziwiri chikhaleni pa chiyengerero ayamba kupanga zinthu zimene pano ayamba kupangazi. Kaya chinthu chenicheni choti ndikhazikike pa nkhani zawo ndinalibe achimwene. Ife monga anthu akumudzi nali odabwa chabe kuti koma kuti zafika pamenepa kuti achinyamata ampingo wokupatira tambala amba kumauza mapholisa athu chochita kuwauza tiyeni uku tengani mifuti itatu mutenge galimoto zingapo ndi anyamata yanu tiyeni uku tikagwire ntchito. Ifeyo bwana tasatisaname tikamalingalira za zimenezi mantha akumatigwira kwa basi tumapukusa mutu koma zoona zinthu zafika mpaka na pamenepa. Zosunga mwambo zija nthawi nake timakhala tumalimbikitsa zija kodi ndiye kuti zinathera pati. Mapholisa akamba kumapanga tsopano zimene achinyamata ampingo akupanga zitha bwino koma ndiye mwati kusiyanitsa pakati pa achinyamata ampingo wokupatira tambala ndi mapholisa kudzikhalapo kapena basi tili nkuchikamwa Bwande safe. Timalingalira kwambiri kuti izi kuzilekerera kuti achinyamata adzifika pomena mapiko ngati mmene zinthu zikukhaliramo kumachita zinthu zotamika kumtundako anthu osayankhulapo kanthu ndithu zinthu zitisokonekera posayikidwa apa tidzalira kuutsi ndithu zodabwitsa achimwene kumpingo wokupatira tambala
aliko ndithu akuluakulu amene amawayang'anira achinyamatawa koma ali du osalankhulapo kanthu zinthu zimene zimapereka mantha kuti mwinatu chilipo chimene akudziwa chimene ifeyo tisakudziwayi mwina chifukwa papi yasi anayemba 10 folo nkumadandaula eti akudziwa mabwana awo akudziwapo kanthu chimene mabwana akhalira chete osalankhulapo kanthu ndithu tizimva zikumveka kuti kuli njovu ziwiri kumeneko zimene zikupondana zinyama zikuluzikulu zimene sizimamwerana madzi zinyama zikuluzikulu ziwiri zimene loko nsonkhano sizingapangitse limodzi zinyama zikuluzikulu za miyendo yawo zikumveka kuti zonse zinyama zikuluzikulu za miyendo yawo zili ndi anyamata awo ndipo nkhondo ya zinyama zikuluzikulu tsopano yamba kukhudza anyamata awo ndiye kumakhala kuyalutsana osati sewero aliyense ukonzekera kuti lolo ndikhale ine basi ena onse akhale makape zikumveka kuti imodzi mwa zinyama zikuluzikulu za miyendo yawo ndi imene ntso yakhala ikumavulaza anzake kuti adzipezeka ali kunja kutali zinthu zawo zawasokonekera zikumveka kuti nkhani ndiyoti tizendewere anzathuwa basi agwe chagada otchuka ndizikhala ine ndekha basi komatu apwetekana amwene dyera linawachulukira kwambiri anthu achinyamata mwanji wa papi yasi amandiuza kuti obwandasa mabwana atu kumwambako loko zoti akumbukire kuti kodi zika pa mipando ndi ndani sakumbukanso ayi ndithu anayiwaliratu achinyamata onse amene ankazunzika nawo kuthamanga nawo limodzi kuganidwa nawo miyala onse anawataya kuli chuu pano ndi zawo basi kudyerera thupi nkumakulupala alibenso nazo ntchito za achinyamata alibenso plani ina iliyonse yothandizira achinyamata kuti apeze china chake chochita m'mayiko mwa anzathu oyandikana nawo achinyamata ali ndi zochita ena akupanga za ulimi ena ali m'magulumagulu kugwira ntchito zosiyanasiyana zamanja loko kungoganiza kuti achinyamata awa bwanji atapita kukaphunzira izi kwa anzathu pa dziko loyandikana naloli akabwerako adzapanga okha makobidi azidapeza bwinobwino mosavuta ayi ndithu chimene chimayenda m'mitu ya atsogoleri athu ndi kudzikundikira basi munthu oti samachita kabanga mpaka nakuyamba kuchita naye kabanga kuchita kusiyira mpingo akuti atsogoleri ako mpingo kwathu angambe kundiona kuti ndikuchita kabanga ndalama zachuluka amwene kusowa nazo chochita ndikudziwa mwina mwake pakadali pano mwazunguzika mukudzifunsa kuti Bwande ndi mukuti bwanji kwenikweni chimene ndikulankhula ndi choti achinyamata amene ayamba tsopano kulowerera nawo ntchito za mapholisa mpaka namaka awuza mapholisa zochita tengani galimoto tiyeni tipite tikagwire mabulundi uku akuchita zimene zichifukwa makosana awo akuluakulu kumwambako amene amayenera kuwathandiza atanganidwa kudzilemeretsa okha ndipo awayiwala achinyamata awo koma ndi zoopsa kwambiri kupanda kusamala dziko lathu likhoza kukhala ndi achinyamata amene zochitika zawo zikhale zoopsa kwambiri achinyamata awo kupanda kusamala nthawi yachisankho podzafika akhoza zochita zinthu zoda mutu kwambiri ngati akulowerera mapholisa pakadali pano zaka zitatu zokha pa chiyengerero kuli bwanji akamaliza zaka zisanu tidzawathawa ndithu tikuyenera kuchitapo kanthu amwene zija zinkachitika nthawi ya makosana mtambo zija zisayambirenso pakadali pano anyamata kumene tizikuanje m'mizindamo akumayimba uyu wanyoza obwantasa lero sagona uyu wanyoza obwantasa lero sagona timpweteka sizinali zinthu zabwino anyamata kumene mapiko kumachita zinthu zoda mutu mapholisa akuona ndimakumbukira nthawi imene ija chimwene bambo Brown ndi Sugar anakupidwa chimbama pwa tonse tikuona amwene ndachinyamata amene anali atafikapo osati masewerayi zimene zija ndithu awawa kualekerera ayambiranso kupanga zomwezo zinaso zoposa zimene ena aja ankachita ngati ayamba kulamulira mapholisa kumagwira ntchito ngati mapholisa ulendo wina sitimva mwati atamba kuwauza zochita asilikali athu ankhondo tatulutsani matata atatu mutipatsenso anyamata anu tithamange tikawamenya anthu ena ake makofi koma zina ukamva ino ayi ndithu ndakambapo ulendo wina wake achimwene kuti kwathu kuno chinthu chimodzi chimene chatikokera pansi ndi nkhani ya nsima ndikudziwanso munathe kunimvetsa bwinobwino achimwene nsima yatipangitsa zinthu zathu kuyima m'moyomu nthawi zonse umakuganiza za nsima basi boma limene likamapanga mapulani azachuma ndalama za nkhaninkhani kumathira mu nsima basi tiyike ndalama phwamwamwa zithandize anthu kuti apeze fertilizer wotchipa akolole chimanga chochuluka nkhani yake kufunsa nsima basi
lero ino asungwana osewera mpira wa manja akuti ife tikuzunzika kuno, chonde tithandizeni, kuchilendo kuno tili kuno tikuzunzika kwa basi. Mukuzunzika ndi chani? Akuti kulibeko nsima atu kuno abale, tikungokhalira kudya zina zake ndi tikumangogona ndi njala. Timafuna kumudziko mutigayitsereko ufa, mubwere nabo bufabo tidzayikulunge nsima. Koma Nyasanda mwene, Nyasanda anakonza kumwamba tizakakhale pamodzi, manyasa tonse tizikayipatsa moto, tizikayimba mukamva hii ho Nyasalande wabwera, mukamva hii ho Nyasalande wafika, halo. ata ine wanu kuno kumudzi ku Malawi Bwande amafuta kunyasalande sunga mpenzi.